Horas ma dihita saluhutna, natoras dohot yanakkon, remaja manang naposo bulung, sabuinan yan jonok bema parhudulta, jala martang yang nao mahita di bagasan rohat tabe. Maredde hita sabukwedde 810 sadame ma dihamu. Shalom, horas selamat hari Minggu, jalagok lasni roha mahita sudena. Dihamu ama, ina dohot yanak konami, odo pehitarap di parmingguon di huriat tahun. Pinasahat ma mauliate di haroromuna, di pasu-pasu tuhatta ma parsauratta sadarion. Di pasu-pasu tuhatta mahita sudena, di bagasan sadani roha, dohot haporseaun pabuana sadar rumah tangga harajaun nedebatado hitaon. Tahun 2022 on di Gowardo tahun hasadaun ni ruha HKBP. Jala diganuk bonani bulan rap huduldo natoras dohot yanak konna. Sialani i tailihom ma natorasmu anak komu. Basa-basa ni debatana sumurung do nasida diho. Pahibul marham, maredde mahita mamuji debata, bukuedde 850 sada do 2, endehon ma haleluya. Tapujima Tuhata Yesus Kristus, nama ngaramoti dohot nama masu-masu hita sahat tu sadarion. Di bagasan persauran nabadia, marhite parmingguatta sadarion. Ima minggu patoluhon dung trinitatis. Jala sadarion, parheheon naposobulung ni huriat tado. Mauliate ma di debata, ala di pasu-pasu pakobasion program naposobulung. Huria di debata nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Na di bagas joroon, dohot ruas ni huria nama dohoti permingguan. Di live streaming, di channel YouTube HKBP Kernolong. Hupasatami matabe tuhamu ruas ni huria. Selamat hari Minggu, asi ni rohan madihamu,
jala dame nasian tuhatta, imana mangaramoti hita saluhutna. Selamat hari Minggu, gok di Jahoba do tanoon, rodi isina, portibion dohot pangisina. Gowarni parminggot tasadarion, ima minggu patuluhon dung trinitatis. Topik minggu, mangulahon nadenggan tu saluhut halak. Ope, hamu akan naung pinilit ni debata, akan abadia jala hinaholongan, sulukun hamuma, para sirohaon situtu, habasaron, haserepon, labok dohot labas niroha. Sian rohamu nama ulahamu nasa sibahenom muna, songon na tutuhani, dada tu jolma, ingot hamuma, sia tuhani do jalon muna, sitiano ni, balos ni, Tuhan Yesus Kristus maoloi hamu. Hamu akadokan, beta mahita mangedehon dohot mangolopon goarna nabadiai, marede mahita dipuji rohakod doho. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di perbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anakna gabi pardengganan, taringot tu dosata. Hamu aliak kadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, ikut dohot dohita, marsi haholongan sama hita. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Salehon jala patubu madihami haporseaon nasitong. Tabay mahapor nami ganupari, asalam tugu, lehom madihami holong ni rohan na sumar pangasi, asa holong rohan nami diho, dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni rohami, mabahen lomo ni rohami. Say oloy mapangiduan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tajahama patik ni debata dihita di minggu patoluhon dong Trinitatis ima siap buku tolu Musa bidu 10 sia memuka sian ayat 10 tolu ro di ayat 10 dan jadi rupa ommu dongammu manang dobo ommu ugasanna jaladang jadi pogo ommu upani halak pangula pola sahat ro di manogot Dang jadi buramu halak nanengel, jaladang jadi bahenomu partuk Tuhan di jolo ni halak nama pitung. Ikon habiaranmu do debatamu, aiho do debat. Ido sahatna, atong rap manginogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. hamuak kadongan di bagasan sereh niroha tau kak madirita diadopan itu hatai songon par pesalmeni namadok sulikit maaw wale debata jalatadda rohaki uji maaw jalatadda akka pikiraki jalaida manatung adong lapang
haporsuhon di bagasan au, jala tugu au, di dalan saleleng nilelengna. Tuhan Yesus Kristus, masih berroh, masih berroh, Tatopotima dosa tanagudangi itu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon. Rotu joloni habang sahabadi umi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot warsahi hami ho. Marhite-hite hatabenan ni Roai. Ndang huhaulongi hami husian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todinami, dohot nasa gugunami. Nang dongan nami, ndang dosod diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasamu hami. Jalau humamu hami tuhamateas saleleng nileleng nai. Alai nama korus mahami nuaeng tuasin roham nagudangi mangido sian nasa rohanami asesan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si panguluhami dohot alan ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Oh, tu Jesus, oh, lamoja, nama Elui, lamu pangdopi, lamu na Tabigima baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Molo tungadong manangise namar dosa. Adong do pangodiat tadiamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alain dada holat taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapun ma di debata na dikijang. Amin. Amin.
Hatani dibata epistel di munggutas darion tersurat di pesalmen bidu ono puluonom mamuka sian ayat sada ro di ayat sia margati soring mahita majahasa ede sian si David marolopolop tu debatama ale sadok tanoon Edehon hamu mah hemuliaon ni guarna, marmulia baik kamu puji-pujianna. dok kamu mamadok debata tung nasokal doaka pabahenammu binahen ni hinatibul ni gogom ikom marsoba tuho akamusum Iko liak portibio tahe marsoba tuho sogut, jala mangedeho ko, mangedeho guarmu. robe mahamu marnida akka pabahenan ni debata tung nasokal do pangarajion ni na di nasida di manusia Nung nga di paubaybana lauti gabi mahiyang, mardala pak do nasida manaripari batangaeki, marlas ni roha do hita ujui mida ibana. matua ibana mangarajai marhite-hite ha gogonai saya mangaranapi mamatakku tuak kabangso asa unang di pagijang akka pangguturi dirina sela Hupuji madebata nami, hamu waliak kabangso, jala patubege kamu ma suara puji-pujianna. ibana mabahen hosatta mangulu jalandang di loas tota tarsuladit ido sahatna mertua doakan atau mangihon hatani debata jala naupeopsa amin. Jehovah nasuti budi magati korona dan narasami dilehon anakna nasa sadari pada musika joma padosai debata ale manusia las roham sokavare mata nabo Jehovah nasuti budi wartite anakna Tuhan Yesus tidak koma hapor siautai songon hina tindakon ni dongata sa hapor siau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianto di parbadia adorang sohabubuan
Ido tuhatta na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubanwa toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea dito di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabigima kor lansia. Diharapkan warga jemaat yang berminat untuk mengikutinya. Selanjutnya, hadiah bagi siswa-siswi berprestasi. Bagi warga jemaat yang memperoleh peringkat 1 hingga 3 di sekolah, diharapkan mengumpulkan rapor dan menyerahkan ke seksi pendidikan atau guru sekolah minggu paling lambat tanggal 10 Juli 2022. Selanjutnya, pengurus remaja dan Naposobulung HKBP Distrik 8. Hasil pemilihan pengurus remaja dan Naposobulung periode 2022 sampai dengan 2024 HKBP Distrik 8. Pengurus remaja distrik, bidang kerohanian, Annabella Putri Borusitorus dari HKBP Kernolong. Bidang humas dan dokumentasi, Presilia Renata Borusiagian dari HKBP Kernolong.
Pengurus Naposo Bulung Distrik, Bendahara Maria Julio Martua Marbun dari HKBP Kernolong. Selanjutnya bunga altar. Bunga altar hari ini adalah dari keluarga Amang Firman Penghihutan Sibarani dan Inang Hotmaida Napitupulu sebagai ucapan syukur atas telah berlangsungnya dengan baik acara pemberkatan nikah Boru dan Hela kemarin Sabtu 2 Juli 2022 di ruang serbaguna. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun dari Mazmur 34 ayat 9. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Berbahagialah orang yang berlindung padanya. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita baca. Selanjutnya warga jemaat yang sakit. Warga jemaat yang sakit, marilah kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat yang sakit, yang perawatan di rumah sakit. Inang Neti Sirait, istri Amang Hulman Situmorang dari week 10, dirawat di rumah sakit Adiaksa Cipayung. Yang kedua, Inang Meta Simanjuntak, istri Amang Merpaung Nahinan dari week 8, dirawat di rumah sakit Primaya PGI Cikini, ruang K1. Dan warta tambahan yang sakit perawatan di rumah sakit Santi Ros Borusilaen, Nyonya J Sianipar dari week 10, dirawat di rumah sakit RSPAD Gatot Subroto di lantai 5, rawat inap bedah kamar 508. Yang perawatan di rumah dari nomor 3 sampai nomor 21, marilah kita bawakan di dalam doa. Songonima dikting dimingguta sadarion. Bagi warga jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi warga jemaat yang berduka, kiranya Tuhan memberikan penghiburan. Bagi jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Horas. Masuk mahita tu acara Parheon Naposo Bulung. Naparjolo kata sambutan sian ketua, kata sambutan sian saudara John Simangusong. Shalom. Horas madihita saluhutna. Naho para sangapi hami amang pandita resort amang pandiangan dohotinang amang pandita nababan dohotinang inang bibilfro boru tarihoran amang dewan koinonia amang sintua nainggulan dohotinang dohot saluhut parhalado HKBP Kernolong jala nahwa holongi hami saluhut natoras nami dohot sude dongan nami Naposo Bulung nang anggi nami remaja dohot sikola minggu ruas ni HKBP Kernolong nadong di Garejaon nang naman dohoti ibadah par mingguanon di bagas nabe melalui live streaming mandok maliate do hita tutu hatap pardenggan basa siala asi dohot pangaramotionna di hita bohi marpunggu di bagas joron lau memuji pasangopon guarna nabadia songan anau di tiktikon di huriata di son hami Naposo Bulung HKBP Kernolong patupahon pesta Pareheon tahun 2022. Tema ni Pareheon non ima
Restore Our Spirit, nomor lapatan, nadianet sianandung-andung bidu 5 ayat 20 sada. Togion mahami mulak tuho ale Jahoba, asa saut hami mulak. Pai baru mahari nami suang songon di Narobi. Jala subtema nahubuat hami ima merangkul dan memulihkan kembali semangat pelayanan Naposo Bulung di HKBP Kernolong. Jala temod dibuat kami alani siol rohanami, paulakon semangat pelayanan nami di huriat tahun dung saya pandemik dilihat Portibion. Dohot masiol hami diaka dongan naso bergabung asaboy mandohoti perpunguan Naposo Bulung di huriat tahun. Kegiatan nana yang sipatupan nami ima sada ibadah pembuka di Minggu Tasadarion di napasaton 2 ND puji-pujian hami jaladohot hami makobasi parture per Minggu Tasadarion. Napa 2 hon ima jalan sehat na di patupa di hari Sabtu tanggal sia Juli 2022 na di dohotan akan Naposo. Napa teluhon ima ibadah fellowship Naposo Bulung HKBP Kernolong, rap dohot remaja Naposo Bulung HKBP Pondok Bambu minggu pagi di hari Sabtu tanggal 16 Juli 2022. Paupaton ima kegiatan kesehatian Naposo Bulung HKBP Kernolong nanaing di patupa di hari Sabtu tanggal 27 Juli 2022. Napa limahon ima ibadah penutup di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022. Arab rohanami ditangyang dohot dukungan muna amang inang dohot sude ruasni di huriaon anggiat ma pesta pare heonon boy mardalan dohot denggan jalasihol dorohanami disalut dongan nami Naposo asara preta hita di pakobasyota di huria HKBP Kernolongan. Songonima hata patujolo sian hami Naposo Bulung HKBP Kernolong berpamuati marohamuna diakkan nahurang lobi mau liate horas madita salutna hehe main HKBP Kernolong. Shalom. Shalom. Kor and HKBP, Hehema and HKBP, good and good alone.
pasada marohatta martangi yang mahita. Mandok mauliate dohami tu adopanmu ale Tuhan, disiala asi dohot pangaramotionmu di hami, boy hami marpungu di bagas jorom nabadiaon, lau mamuji pasangapoko. Lumobima Tuhan na dilehoko di hami tiki, boy hami patupa pesta parheheon na posobulung HKBP Kernolong tahun 2022. Tung macailas rohanami Tuhan, terkhusus di hami akan naposobulung ni huriam, dina masihol hami Tuhan salelengon lau marsaur dohot akadongan nami ala ni pandemi COVID na masa di luar namion. Ala ni Tuhan upasahat tami ma tujolom aka rencana kegiatan na naeng patupahonon nami ramoti ma Tuhan anggiat boy terlaksana dohot denggan humbar tulomo ni roham. Suang songoni Tuhan upasahat tami do tuho parpunguan nami madogoton Tuhan. Say homa namian di bagasan rohanami di nama dohoti parmingguanon. Buhay rohanami lo umbege hatam na pinasahat ni naposom. Leho dihami gogo lo mangulahon nasa nohobar tulomo ni roham. Asatung marmulia guarmu marhite parmuluan nami si ganupari. Jalamadok mauliate dohami Tuhan huriam HKBP Kernolongon. Tung di parmuduho dohami sadok ruas nang parhaladom di huriaon. Sianang matoras sahat tunau poso, seho matong ale Tuhan, na mangaramoti rohanami, marhite parsauran nami di huriaon, alani parukilon nami. Hubon hami tuho Tuhan nasa ulon nami, lumobi hami na makirim di peningkatan karir, say pasu-pasu ma Tuhan, asatong mahami gabi pasu-pasu tuho maliang nami. Nang diakan na sodapotan ulaon, homa patuduhon ulaon na denggan na hobar tulomo ni roham. Anggiat boy manaba kesejahteraan nami, asa taulas ni roha di hami, jala tau hasa ngapod di guarmu. Nang di hami Tuhan, nasian umur nami nong tikina marhasohotan, homa na patuduho jodoh na hobar tulomo ni roham. Nama kaholongi hami, jala nama kaholongi ho, jala na boy huhaholongi hami, songod diri nami sadiri. Nalau gabe dongan nami sormatua, patuduhon hamuliaonmu di tonga-tonga di parmuluan nami. Nang diaka, nanong marhasohotan, ala itung mai-maima di ianakon, homa Tuhan na mangaramoti nasida. Pasu-pasu nasida marhite haroroan ni anak dohot boru di tonga-tonga ni keluarga nasida. Say patogu haporseon nasida, asa totong marhaposa tuho, paima di pasahato pasu-pasumi tu nasida. Hupasat kami domuse Tuhan negara nami nang saluhut pamarenta nami di tingkat pusat sahat tu tingkat RT. Say homa Tuhan mapargogoy nasida di nama bayan kebijakan dohot keputusan narikot tu parmuluan di masyarakat di negara namion. Mauliate ma Tuhan hupasat kami tuho. Tunggodang nian Tuhan alu-alu nami, pangidoan nami, nasoboy tarpajojor hami. Alay tung porsea do hami na ikoramotamu hami ganupari jala lehonomu tu hami nasa narikot di ngolu nami daw dumenggan ditiki na hobar tulomo ni roham alay jumulo sesa modosa nami Tuhan asa talu pami di adopanmu unang tarabat pasu-pasu na naing si pasahatommu Tuhan jaloma Tuhan tangyang namion mangasa hogoar ni Yesus Kristus Tuhan nami martangi yang hami tuho amen. Tapasahat ma peliat tanah usus tua dopan ni debata marhite katong sadaa dohot kantong sadabe marede mahita bukuede onom 140 ha holongon sian gijang. Holongon
Damini debata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uria nahinaholongan di Tuhata Yesus Kristus hita namar minggu di bagas joroon. Dohot ganup keluarga-keluarga. Nama dohoti permingguon di bagas tabe marhite live streaming songoni do diakka inganan nabuhi hita pahibul roha madohoti parmingguanon di minggu patoluhon dung trinitatis sadarion pinasaat matuhita tabilas ni roha. Selamat hari minggu madihita saluhutna. Selamat hari minggu. Hita nahinaholongan ni Tuhani tahalas sodo sadarion pamukaan ni perheheon naposo bulung ni huriatta. Tapai utihud do nasida patupahon acara di pamukaan sadarion. Dia dehod do edde
na mauliutus. Ede natabo patugu hapor siyaw. Hata Batak, songoni dohot di hata Inggris. Dehon nasida dui. Mamuji pasangap pengguar di tu hata. Lasro hata. Ala tabigido ya nakota na po subulungi lamalo nasida namar hata Batak. Di napasahaton kata sambutan dinggan marhata Batak. Di na mabuat totang yang pangodianon dinggan marhata Batak. Upamanat doi buasa hudok songoni ala lam torop do akan naposo bulung generasi muda, generasi penerus di hita ala Kristen, ala Batak lam maol mengatusi hata Bataki. Ala lam moru perhatianna mangguruhon hata Batak naulii na di bahasa di Batak tu hita. Dia dehon nasida na kiningan edde naposo bulung didok. Hehe mana poso bulung marlas niroha makubasi di tonga-tonga ni hurian itu hani. Patari dahon hadiriom musongon naposo bulung. Bereng godang ni sihubasan di tonga-tonga ni hurian itu hani. Patogu hapor siyamu. Pahit caroham makubasi. Ima tutu. Ima semangat. Padan di nasida. Laho hehe. Patogu hapor siyamu. Marlas niroha. Madohoti akka parpunguan. Hobas. Dinasa pakubasion di hurian itu hani. Tada natahalason pakubasion jala hobasan nasida madi bagasan akka tikki na mangihut parhehioni lampal tak matutu kegiatan-kegiatan naposo bulung marlas niroha martopak majolohita makalason parheon naposo bulung ben sangap digoar ni tuhata marmulia ma goar ni tuhani ngar hite-hite pakubasion ni naposo bulung. Maju ma naposo bulungi. Di paredeon dohot diragam pelayanan. Taingot ma. Macai relatif do. Taringot tu perdalanan di ngoluta. Waktu kehidupan kita adalah singkat. Hendaklah waktu itu kita maknai dengan berbuat hal-hal yang baik. Ido sadarion di suarahon turpuk jamitau. Tarbarita mahita mangulahon akkana denggan. Dangdeng mabuat goar hita dibaritai. Ala bain sangap di goar ni tuhata. Ai ido dipodahon tuhatta tuhita. Unang marnaluja mangulahon nadenggan. Tajaha majolo barita nauli na pinasahat ni tuhat tatuhita di minggu sadarion meresponsorya hita majaha Galatia bidu onom ayat 1 ayat 10 aliak kadongan molotung tarsomong jol mamardusa hamu akan naung taruli di toddima paturete rohenibana marhite-hite toddi nalabok alai mata hodirin sotung dohot ho tarujun marsiuru pamahamu mamorsan akana dokdoki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus ay molo di paburnang halak dirina ape suadong di ibana si pauto diri dui alai ganu mamanakasi ulon nabe dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian dada maradopon nasing alaya dong do diganup si porsanon nabe. Alain nama mudahun hata ni debata tamado taruli dinasa persaulian ni napinodanai. Unak kamu lilu dangolo debata leaan. Ai iai di saburhala ido gotilonna. Ai nama dabur tu dagingna manggotil do siat dagingna hamagoan. Alai nama nabur tu tordi
manggotil do siat to di hangoluan saleleng nileleng na. Alay unang mamar na loja hita mabahen na dinggan. Ay namanggotil do hita mo sa ditikinay, anggo so pargale hita nuwain. Atong bisa sadihari dope taulahom manadenggat di saluhut halak alay gumodang matutungata sa hapor sehawon. Olat nima hata ni Tuhata. Dihita huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Di partikian saunari, di zaman era digital yang tidak terbatas ini. Adong do fenomena di tengah-tengah ni masyarakat. Ima dohonon torob do jolma yang ingin segera memviralkan mamaritahon marhite-hite di dunia maya melalui alat gadget HP na adong di tanganna, memviralkan sesuatu yang bisa menjadi berita. Jala sipata sopola marhamanaton sada-sada halak lahu memviralkani. Ala mungkin diraju minasida gebetar berita gornasida marhite-hite na ibana parjulu sahali para rakton sada-sada akka pabahenan pangalaho ni sasahalak manang namasa tarbarita gorna marhite-hite. Hapedang pola dirana pirohana ahado pakkor honni na finiral honnai dihalak na diviralkan nasida di keluargana doh dihalak nama jahasa mabikisa tanpa dipamanat sahat tusi sadok asa au parjolo memviralkan di dunia maya adong do fenomena nasongi. Alani ido uban na adong nang berita taringot tunarwa diviral kon halak doi nang pakkorhon na boy manegay pikiran sa sahalak sopola dipikiri pakkorhon nai nang pepakkorhon na boy mabain gabe sega berita ni goar ni dongan hape dakkarutikos dope na sinuratonna na binaritahonna nungasar baritai. Adong do fenomena na songoni nuay. Ima. Hapenian sa sitong na asa berdampak na denggan menjadi berkat sesuatu informasi yang kita viralkan. Hendaklah kita atau haruslah kita sebagai seorang Kristen, sebagai seorang yang sudah diterangi firman Tuhan Yesus yang terpanggil untuk melakukan hal-hal yang baik, yang positif menjadi berkat akan adinggan matutu napata patolhas natabaritahon tuaka halak dapotan pasu-pasu mahalak molo dibegei, molo dijahai, manang diida, nata posting di dunia mayai, di konten nata postingi. Kebagian berkat orang, diteguhkan, dimotivasi. Mari kita memviralkan sesuatunya menjadi motivasi, sesuatunya menjadi inspirasi. Tu parngoluon partodion, pangalaho naumuli di tonga-tonga ni parnguluot taon. Berhati-hatilah didok diturpuk jami taon segala sesuatu yang kita lakukan di dunia nyata, di dunia maya itu harus kita pertanggungjawabkan kepada Tuhan. Tuhan silehon hanguluan, Tuhan silehon pasu-pasu alai tutu daktar jalorohana molo mulak akan natinobus nai tu parrohaun narobi tu parrohaun pardosa hidupan na dipaingot diturpuk jami taon manat ma
bican sadihari. Sai tagoguma unang mamar na luja mangulahon aka nadenggan. Peribahasa mengatakan pikir itu pelita hati. Pikir itu pelita hati. Lapatanna ini peribahasa yang sudah sejak dahulu diajarkan. Berfikirlah dengan hati-hati. Dalam bertindak, dalam bersikap, dalam bertutur kata. Berfikirlah. Supaya apa yang kita lakukan, apa yang kita pikirkan, apa yang kita percakapkan berdasarkan dari hati kita adalah hal-hal yang baik. Adalah hal-hal yang membangun kepada kehidupan, menjadi berkat kepada orang lain. Betapa disayangkannya jika seseorang harus mempertanggungjawabkan perbuatannya yang dia viralkan secara hukum yang berlaku, secara undang-undang yang berlaku, padahal kedapatan dia tidak bisa mempertanggungjawabkan apa yang dia viralkan, sehingga dia harus menanggung hukum. Betapa disayangkannya itu. Alai molo denggan, bah dapat pujian mai bana. Dan apalah pujian ni narikot di hita alai gabe halomoan ni debata hita tarida parbue ni hapor selta. Ta arbis josatokin namasa di Huria Galatia. Asataboto taringot tuah don waeng. Nati naringotan ni Apostel Paulus di turpuk jami taon dina disosoi Apostel Paulus Huria nai unang marnaluja mangulahon na denggan. Dohot do Apostel Paulus marbarita nauli tu huta Galatia, kota Galatia. Kota yang luas itu. Dohot do ibana. Maka lo jahon marbarita nauli. Laho mengajari akajol mai. Mangatusi barita nauli. Haluaon di bagasan Yesus Kristus. Jalan nasida nunga di basa-basaon di bata tod di Purbadia. Ido pai baru ngolu nasida. Ima hurian na adong di Galatia. Nunga togu hapor siyon nasida di Yesus Kristus. Alai di laon-laon nyari pada kemudian hari dunglau Apostel Paulus sian huta Galatiao marbarita nauli tunaasi daroma akka perjamita nama mudahon taringotu didok nasida sumurung do pangajarion patik ni hajahudion gabedalan haluau diaka jolma dada barita nauli nina nasida. Mulu di hata saunari didok begini bro nina, bahwa pengajaran hukum Taurat itu menjadi yang utama jalan keselamatan, itu yang terjamin bro nina kan, bukan Injil. Songoni mah gencar pengaruh tutonga-tongani huriai adong man nagabe meoleol haporsionna gabe dipeok mai atik pe di tonga-tongani huriai do penasida alayang gorohana sida dang be marsi hohot tu barita nauli alay nunga mga sahot patik ido dalan aluaw di hita nina rohana sida pakkorhonna gabe kurang dame do di tonga-tongani huriai kurang dame di tonga-tongani huriai adong mana masih tihaan halak namar si hohot maniuk berita nauli songon naleasma ibana marnida halak naung meoleol hapor seonnai makkalomohon poda haja hudioni. Jadi ngahumurang be hinaulina parsaoran di tonga-tongani huria dipasingot Apostel Paulus manasira so tunggabe masih leksean hamudana so tunggabe masih leksean hamu. Jangan kamu menjadi bernafsu untuk saling membinasakan. Di dogma di turpuk jami tahun. Molo tungadong dongan natar somong mardusa.
Ahado si hobasan tunasida. Kalau kita tahu seorang teman kedapatan melakukan sesuatu yang salah, yang bertentangan dengan pengajaran iman, yang bertentangan dengan firman Tuhan, apa tanggung jawab kita terhadap dia? Sadari tanggung jawab ninna Apostol Paulus. Ahado siulahonommu imanakin nahudokkoni molo di era sonari damar siadu do torok jolma memviralkan ala diboto ibana sadadongan mangulahon nasala diviralkan ala ya hapa korhonna tuhalak na mangulahon nasalai tuhalak na binoto tarsomong mardosa ibana ahapa korhonna molo pinararat-rarat taringo tu dosa nai dalam maila maibana dagabe tubuh ma sogo ni rohana tu iba tubuh ma sogo ni rohana dagabe pangarimason maibana. Nah dungi muse bohama dohot keluargana dalam maila ma ay nalaw payla hoddo tujuan ni ngoluni halak na porsea nalaho patajom-tajom parsalisiat do daw molo tajaha di bidu 5 ayat 10 sia 1 ayat 20 sada didok molo parange na ulu ibana lau patajom-tajom parsalisian parange jolma narobi do pei parange jolma narobi dope na pinar hatoban ni dosa dope hagiot ni jolma na songoni. Jadi dak songoni alai di do Apostol Paulus hamuna margogo pinargogoan ni toddi togu-togu ma dongani togu-togu manasida asa malua ibana sia jorgong ni dosai asa malua ibana sian haholomoni, asa malua ibana sian hajahatoni. Aina tertuk-tuk donasida, pahehe manasida. Mereka tersandung dan jatuh. Ayo, kita yang beroleh kekuatan dari roh, tuntun mereka untuk berdiri. Tuntun dia untuk berdiri, teguhkan imannya. Jadi di togu-togu jami tahun tak sadari matutu tanggung jawab teh. Alai tapi kiri majolo tahe. Molo di kenyataan na molo songoni namasa taboto dongan tarsomong merdosa. Hira-hira dia do naing humatop daulahon. Hira-hira dia pahata-hata ibana do tudongan. Hira-hira ido dope nanaing utabu di rohatta membisikin kepada orang lain, men-share melalui WA grup kita. Aku nggak nyangka ya kalau dia itu masih mau begitu ya. Songoni dope unang ate unang taingot ma di dokter puk jamito namulak tu parhatobanan ni naroa do songoni alai rade mahita tadongani maibana tatogu-togu ala nunga margogo hita pinargogoan ito di porbadia buan masinodang tu ibana sinodang barita nauli asa tarjol maibana ido tutuate galinayaw na say laon hehe nama au mauliate maditogu-togu hamu au ya molo songoni tutu dohot mahita berpartisipasi paluahon nasida gabe pasu-pasu mahita tunasida. Marilah alai dipaingot tutu manat hamu sotong dohot tamu tartuk-tuk jalamadabu nina. Jadi molo di huria Galatiai didok hamu namargogo di barita nauli togu-togu hamu ma akan naung manibbil akan naung tarbuan tupoda jahudioni alai manat tamu so tunggabe dohot hamu tarela-ela tusi. Jadi siapapun yang hendak menuntun orang yang tersandung dalam kelemahan perilakunya, waspada.
supaya kita pun jangan terpengaruh menjadi ikut di dalam kelemahan itu. Kita harus tetap teguh sebagai penuntun yang mendampingi, yang memotivasi, memberikan kekuatan iman kepada mereka. Yang kedua, masiurupan mahita mamorsan akana doki. Asa margogo hita saluhutna mangulahon patik ni Kristus. Ahado patik ni Kristusi, patik haholongon. Ahado di bagasan haholongi, mangulahon ragam akan nadingkan. Asarap margogo hita disi. Molo adong na dok rikot matorop nama morsani. Ay molo sahalak do mamorsan na dok atik nagabe runggang do ibana. Dia jatuh karena dia tidak mampu untuk memikul yang berat itu. Tanggung jawab yang berat itu. Katakan lalu tentang tanggung jawab. Kalau dia seorang diri memikul tanggung jawab yang berat, jangan-jangan dia ambruk. Ala adong hita nama kaholong ibana, tateya ma dohot mahita manea. Di dia do hita. Di jolo do rap dohot ibana do di tonga manang dipudi do hita alai dohot hita manea mamorsan dongi rap margogoma. Peribahasa mengatakan kalau ada yang berat harus sama dipikul, kalau ringan ya sama dijenjing, tapi kalau berat sama dipikul. Onma nadidok, semangat gotong royong, semangat kerjasama, semangat saling membantu. Jangan pernah bosan untuk hal itu. Ya, jadi napo sebulung pe di parheheonon. Kalau yang belum ikut sebagai dia kepanitiaan, jangan berpikir itu hanya urusan panitia. Kita bukan ikut di panitia, jangan begitu. Tetapi tunjukkan kerjasama yang bagus, yang rapi, saling bertolong-tolongan. Karena kesuksesan perheheon napo sebulung itu adalah kesuksesan bersama. Jalalas niroha di horhon keberhasilan napo sebulungi, gabelas niroha bersama, huriani tuhata, las rohani tuhata Yesus Kristus. Lamalodo aka huriai ninna Tuhani lau pataridahon nama siurupan las rohani Tuhatta Yesus Kristus. Jadi masiurupan mahita tutu somaldo padohan nama siurupani saya disuarahon di tonga-tonga di huria molo uju adong pakubasion misalnya program pembangunan atau pengadaan sesuatu fasilitas untuk ibadah. Ninna panitia masih rupa mahita mamorsan akan nadok-doki asaboy tulus aka programon rap hicamat tong huriai baik na kerja bakti kerja sama songoni muse molo nama nupahi masih rupan itapni tarbaik cabi itor tulus matong kan itu alai dada holat disi dohod donang di aka pakkubasion dohod donang di aka pelayanan sosial nah hinobasan di huriata adong ma dongata ruas ni huriata manang pelayanan tu luar ni huriata songon panidangyon marturia dohot koinonia dohot diakonia berkesaksian kita melalui pelayanan-pelayanan sosial. Rikot matutu nama siurupan patulus soni. Rikot nama siurupan. Jadi tapangido ma tot di porbadia nama ngaliho gogo tu hita lau mangulaho. Napa tuluho di dok dau masyak kita napa burnang-burnang diri yang menyombongkan diri. Kalau orang menyombongkan diri, dia menganggap karena dia sudah lebih utama dari teman-teman lainnya tentang katakanlah dia merasa telah dipenuhi roh.
telah lebih mengetahui banyak firman dibanding teman-teman lainnya. Lalu dia menyombongkan diri. Apa artinya itu? Tidak bermanfaat dia terhadap temannya untuk membangun kalau dia hanya menyombongkan diri. Dang marguna si songoni nina Apostel Paulus di bagasan turpuk camitau. Alai tapatutoru madirita hita naung taruli gogo siantod di porbadia. Hita naung taruli parbinotoan nau bagas di hatani di bata na gumodang parbinotoata di hatani di bata pangetusyota diaka pakobasion na dengga di tonga-tongani hurian itu hata. Tapa taridahon ma hasurungatai marhite-hite haringga sota diaka pakobasion. Ido hataridaan na tapatutoru manang tapaserep rohata. Orang yang merendahkan hatinya lah yang segera dia untuk ikut serta dalam pelayanan-pelayanan yang mulia itu. Lahu manogu-nogu akka dongani. Ay molo halak na paburnang-burnang dirina, say maddaw doy. Say maddaw doy. Alaya hamagunan dang marsangap guarni tuhat tamarite-ite sesongoni. Nahobas tuak kasiulaon ido nagabe mabay marsangap guarni tuhatta. Didok di tema minggu sa darion. Ima asa taridama di ngolut taon mangulahon nadenggan tu saluhut halak. O jahatta mangulahon nadenggan ima pangajarion itu hata Yesus Kristus namadok ikon gabe parholong dohita. Haholongi dongan midos sondirim. Dada holak kita nasahuria dongatta alai dohod do halak na asing. Dada holak kita nasahapor siaon dohod do parugamo dohod parhapor siaon na asing. Dohod do nian tusi ikon taulahon akan adinggani alai disosoi jamitau. Naing jumolo patar akka pakobasyon nadinggan parbuwe holong ni rohatta jumolo mai jalagumodang mai tapataridahon tahubasi diak kadongatta sahapor siauni. Asa togu asa jalega beramos parbuwe dungitari parmamuse pakobasyoni tu halak na asing. Jalagabe sitiruon nadenggan di bereng nasida. Sitiruon. Songon hurian aparjolo di Yerusalem menjadi teladan perilaku bersama. Kasih yang bertumbuh. Gabe torop sian halak Yahudi. Ro makalo mohon parsauran nasida. Gabe halak Kristen. Ya. Naupudi sian turpuk jami taon didok bican sadi hari dope. Artinya bahwa hidup kita ini adalah kesempatan. Bican sadi hari dope. Waktu hidup kita ini adalah terbatas dan sangat bermanfaat. Di bican sadi hari ini dalam waktu yang terbatas ini, bagaimana kita memanfaatkan waktu kita? Holatu dirita do, perhatiata kita, daong. Dohot do tapataridahon nang tu akadongan di tonga-tongan huria dohot di torop jol mape tapataridahon taulahon mana denggan lomo ni rohani debata nian dang ala namangulahon na denggan hita gabe malua daong ala naung pinalua ni Kristus do hita pakkokopon ni Yesus Kristus sido nagabe jaminan haluaon dohot hangoluan nama noktong di hita. Alai parbueni hapor siau taidon wain dipangido ikon tarida parbuena taulahon mana denggan ai ido parbueni hapor siau adong di bagasan na holong adong di bagasan na parasirohaon adong di bagasan na hadameon ragam dope akan nadenggan nilai-nilai baik di dalam pertumbuhan iman karya Roh Kudus dalam hidup kita. Hita naung pinaluan ni Kristuson
naung pinay baru ni tod di porbadia do hita sian rumang manang bakko jol manarobi hagiot pardosaon nunga di pay baru hita idubana di do parbue ni tod di ima holong ni roha dohot labas ni roha dohot ha holongon dohot las ni roha dohot dame dohot ragam akka nadinggan tarida mai parbuena di ngolut taon unang behita di bitcan saon sadiharion di partikian na jepek partikian na arga di ngolut taon unang biatong gabe mulak muse laho mangoloi akka hagiot jolmana robi pardosaon. Jangan lagi ada di antara umat Tuhan kembali kepada perhambaan perilaku dosa. Unang be. Alai toktong lemar gogo mahita. Pataridahon parguini hapor siotai. Taulahon manadenggan. Ramos ma parguina denggani. Di parangeni ngoluta. Di parsaurata. Songonima nang dihamu keluarga amang si hotang nama buan danak tu padidion nabadia sadarion mau liate di Tuhani na paradehon sakramen padidion nabadia asa dohot akka poso-poso di tonga-tongani keluarga ruas ni huriai taruli pasu-pasu na mauliutus sian Tuhatta Yesus Kristus marhite-hite sakramen padidion nabadiai alai amang inang unang marnalo jahamu mangulahon na denggan ima panugunoguon tuyanakon muna di tonga-tongani keluarga tutudon yan macai rocot doa kepertikian begitu banyak tanggung jawab dalam pengabdian amang di tengah-tengah masyarakat bagi nusa dan bangsa ini. Begitu juga pengabdian inang. Tanggung jawab begitu banyak. Tetapi bagi orang yang bijaksana dalam tuntunan Roh Kudus. Tidak pernah ketinggalan dalam hal melakukan tanggung jawab kasihnya kepada anak-anak. Memberi perhatian, membina, menuntun di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Jadilah magodang madak danaki. Manadda marhapor seaon. Tu Tuhan Yesus uli parsauranna nang tuak kadonganna hormat ibana nang tuak kana marna tua-tua margogo mahamu amang dohot inang mangulahoni martang yang mahita pinuji maguarmu Tuhan mau liate rohanami diho alani denggan ni basam di parmudu-mudu hodo ngulunami di minggu sadarion diliok hatam dihami Tuhan asa manoktong marohanami pataridahon parbueni hapor siaon nami ima mangulahon akan nadenggan ala nong mangulu hami di bagasan holong di Yesus Kristus asa marsangat maguarmu Tuhan jadi gabe pasu-pasu mahami tutorop jolma mabuan sodang barita nauli, mabuan lasni roha apul-apul tu akan amarsak, panugunoguon tu akan atinggang. Rap hehe hami, jalarap margogo hami, marhapor siaon, marpanidangyon, manguloi ho ale Tuhan. Urupi mahami tutu, pargogoi mahami. Pasu-pasu ma ale Tuhan pakobasyon ni huriam. Tuhan di bata Jehovah amanami. Pasahaton nami do tangyang nami mangidohon tuado pamu. Akayana kon nami na poso bulong na patupa pamukaan parheheon sa daryon. Ali Tuhan saya pasu-pasu manasida. Sude pengurus nang sude akka anggota. Asalam tarida di nasida sadani roha. Nama si urupan nasida li Tuhan. Di parsauran nasida, di akka pelayanan nasida, marhite-hite paredeon nang ragam ni pakobasyon di tonga-tonga ni huriam. Margogo manasida pinargogoan ni toddi porbadia jala masih haholongan. Sadario Tuhan patupaw mo mapadidion nabadia
di tonga-tonga ni huriamon. Asi maruham Tuhan, parrohai ma amanami, amang si hotang, dohot inang boru simbolon, manugunogu yanakon nasida, asa marhapor siaon di Tuhan Yesus Kristus. Tuhan martangyak kami, menangyak kon tua dopamu, parborhat ni amanami amang padita pandiangan, songoni dohot amang rudi pardedi. Nanaing borhat nasida Tuhan, maddohoti pembinaan, na pinatupan ni Biro Pembinaan HKBP. Ima transformasi konflik, sidohotan nasida, mamuka sa hari Senin, satu hari Jumat, di perdalanan, di penerbangan ng perdalanan di darat, dohot di sude akka, pakkobasion, sidohotan nasida pembinaan ni, pasu-pasu, ama nami amang padita nami. Pasu-pasu sudah akka utusan-utusan ni distrik nama dohoti pembinaan ni. Pasu-pasu dohot sudah akka pimpinan ni huriam. Akka pembina na patupahon pembinaan tu nasida. Nang di perdalanan mulak pe ramo tinasida marhahi paso. Rencana akka ama nami seksi ama. Nanaing patupa turnamen catur. Di bagasan program ni parheyon ama. Pasu-pasu mali Tuhan. Saluhut nai. Tapi panidang yon hapor siaon. Dilas ni rohado dihasa daun pakkobasion. Punguan ama. Program ni huriam mali Tuhan. Samingguon. Pasu-pasu ma. Mauliate rohanami. Dia kapakkobasion saminggu naong salpo mali Tuhan. Songoni manang saminggope. Pasu-pasu huriam. Ganop kategorial. Diragam niya kapakkobasioni. Tuhan nami debata Jehovah asiroham. Pasu-pasu ma ruas ni huriam marsasahalak dohot akka ripe. Nama kalason ulang tahun nasida. Ulang tahun di hatutubu. 30 ruas ni huriam. Songoni ulang tahun di parsaripion nasida adong sia keluarga. Pasu-pasu nasida Tuhan marlas ni roha di bagasan holong ni rohami. Jala toktong nasida mga sahon padongan yomu di ngolu nasida. Asa marhaposan tuho nasida saluhut na. Jadi lambalga malas ni roha nasida. Tuhan nami di bata Jehovah. Hubua kami do ditangyang nami do bason ruas ni huriam. Akana di bagasan parsahiton. Di bagasan perawatan. Ina nami inang netti sirait. Na dirawat di rumah sakit Adiaksa Cipayung. Ina nami inang meta na dirawat di rumah sakit Primaya PGI Cikini. Songoni inang nami Santi Ros na dirawat di rumah sakit RSP Adi. Dohot 10 sia bilangan ni akaruas ni huriam na madalani perawatan di Jabu. Ale Tuhan asiroham. Tatap nasida pasu-pasu pangubation tu nasida. Dohot aka perawatan tu nasida. Asa lam malum parsahiton nasidai. Sumuang nasida marhahi pason. Ale Tuhan nami. Mauliate rohan nami doho Tuhan. Dilas ni rohani. Saluhut na ruas ni huriam nong pasahaton akapelean. Tu narikot pakkobasion di huriamon. Tau hasangapon hamuliaw di guarmu ali Tuhan. Pilihan permingguan, pilihan pertangyangan, hamulateon, parsapuluan, dohot ragam niak kapakkobasion. Songoni dohot na mamilehon bunga altar. Ali Tuhan, sian pasu-pasu na nilihomu dohami mabuan pilihan nami. Sailam tabahi ma pasu-pasu akka ulaw ni ruas ni huriami. Las marohan nami Tuhan mabuan kapilian nami sian pasu-pasumi marsangap maguarmu marhite-hite akka pilian akka pasu-pasu na nilihommu dihami Tuhan. Dinasipul hami di permingguan nami sadarion mulak kami mabuan pasu-pasu na malutus sian asli rohami. Jalo ma Tuhan tangyang nami marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.
Maredde mahita jala tapasat mapiliatak.
Mengarade mahita tu ulaon padidion na badia. Marede mahita sian ede nomor 146 sada dot 2 pangiduhami ma amang dot inang nama bonda dana tu padino na badiai asa jongjok kamu di nganam muna. Marede mahita. Martangiang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang. Narodo hami tujolom mabuan danakon. Saya si maroham. Jalo maibana gabi anak konmu. Pasu-pasu jala pargogoy ma ibana. Mangiay hanguluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu amang inang na mabuan danak si Didion sa Darion. Tangyo kamu majolo hatani Tuhan Yesus. Lau mahamutu liat portibion. Ninna madok akasisianna. Podai hamu manas salhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot toddi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti salhut nahuton ahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku du hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangis na porsea dohot ni didi, dapotan hanguluan, alay na so porsea hona uhum sogot. Tangyok kamu ma dohot hatan na tarsurat, disurat ni si Markus. Adong maakan na mabuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akasisian na ima na mabuani. Jadi dong diida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dokma. Luas samu ma akadanaki rotuau, unang oray hamu nasida. Adiak kasih songonido harajau ni dibata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manangis sepe anggo sosongon danak ibana majalo harajau ni dibata. Dang bongot ibana tusi. Dongi di haul maakad danaki. Dia pehom matangan na tunasida. Mamasu masu nasida. Atong amang inang. Hati dako kamu majolo hapor seotai. Rap mahamu madok. Di mana tinubuhon ni si Maria. Namula mangulu, nama naik tu surga. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Dohot dihasesaan ni dosa. Daging ni halak nong mate. Dohot dihanguluan na soras sudah. Amin. Atong alusi hamuma hata na husuk kutonom na parjuluk. Di pangido hamun waing di dion danahon tu bagasan na hinaporsian muna alusi hamuma. Alusi hamuma. Hulakum manhukun.
di pangidohamu nuaing di dion danak munaon di bagasan ni nahina porsiaun muna alusihamuma napaduahon beha naulo duhamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihutton ibana hata ni debata alusihamuma napatuluhon naulo dohamu marsuruna sida tu gereja dohot tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusihamuma atong tapasahat mayanak kota itu debata marhite-hite padidion na badiyay rohamu tujolo Ale Revalina Briel Kwelin Boru Sihotang Hudidi Maho tubagasan goar ni debata ama dohot tubagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus dohot tubagasan goar ni Toddi Porbadia amen. Di pasu-pasu Tuhatta maho di haba mohon tu harajau ni debata rodi saliling-lilingna amin. Martangyang mahita ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasahat hami tuho anak namion jala di jakok kodo ibana gabe anak konmo marhite padidion nabadiai asa masuk tuhurian ni halak Kristen ibana di tanoon jala gabe panean di hanguluan nasa leleng ni leleng na asi maroham dohot di natoras ni danahon saya pargugui jala ajari nasida manogu-nogu danahot tuho asarap nasida taruli dia ka artani harajaonmu amin. Mulak mahamu tuhudulan muna marede mahita jala jongjong mahita saluhna menutup perminggota Yesus pangidoan nami Togui tu surgoi Sai oloi ma sakat nami Nang warnai tatang yakon ma piliata tuadopan ni debata martangyang mahita ale debata amanami na diban wagijam horo haroro ani saluhut sileon leon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus upasa tami masian nanilihomi tuhami pelian nami tuho sajalomai gebe uap naucus di jolom pasu-pasu mei jelaramoti asau parasia kami pelianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tongani huriam to di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam utadahami godang nislion-lion mituhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagas sadame dohot las niroha, tajalo ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakkon Tuhan debatama bohina tuho jala asi rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu toddim. Amin. Amen. Amen. Sian hami sude parhalado doho tim musik, song leader, tim multimedia, sound system. Pasahaton tuhita nahina holongan itu hata. Selamat hari Minggu madi kita salutna.